Kapuso Fiesta sang The Gift Stars nga ginpangunahan ni #SpreadKindness Ambassador Alden Richards gindagsa sa nilibo ka mga negrense. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa tungas ang singgitan kag sinadya sa Maskara Kapuso Fiesta nang ibabaw ang isa ka babayi nga may bulawan ng tagipusoon. Ginpasidunggan ni Asia's multimedia star Alden Richards si Ma'am Mary Giselle Isyason. Isa ka maestra, bangon siya pagpanguna hatag kaalam sa mga street kids sa Bacolod City. Isa po kayong inspirasyon sa lahat ng mga kapanood natin dito ngayon. Sana tulungan natin si Ma'am Mary at sana makatulong tayo sa kapwa natin in small or big ways. Upod ang iyang mga student volunteers sa grupong Offbeat Creatives. Regular sila nga nag-reach out sa mga pamatanon sa plaza. Every Saturday, walang gid nagapaslaw sa pagkat ko sa plaza. Ang regalo ni Alden kay Ma'am, portable speaker kag home nga hindi matupungan. Pinapakita niyo po sa amin na kung gaano niyo pa kami kamahal at inalagaan po ng mabuti at tinuturuan ng maayos. Nang wala na siya labot, bisan wala na siya kwarta, bisan wala siya sang yatag. Bago pang emosyonal nga pagkilala sa Negros Occidental High School teacher, kilig kag kasadya ang dala sang Gift Stars nga sanday Mikey Quintos, Nicoy Morales, Rochelle Pangilinan kag Martin Del Rosario. Si Nadia man bala pinaagi sa pahampang, entertainment nga all out, ukon inspirasyon nga dala sa mga simple nga butang. Tanan ini pamatuod nga sa GMA, kita tanan, one at heart. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.